Mari kita angkut semuanya ke atas mobil truk tronton oleng ya. Let's go. Wow, lihat teman-teman, di sini terdapat ada yang namanya yaitu mainan mobil Ferrari. Wow, keren sekali. Widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan yang sangat keren sekali. Di sini terdapat ada yang namanya mobil Jeep Off-Road. Wehehe, lihat teman-teman, ada mobil truk molen. Wow, lihat mobil truk molen yang sangat mantul sekali. Widih, lihat teman-teman, di sini juga terdapat ada mobil. Wah, ini namanya adalah mobil truk sampah. Wehehe, lihat teman-teman, ada kereta Thomas. Widih, lihat teman-teman, di sini ada motor polisi. Wadidaw, lihat teman-teman, ini keren sekali. Lihat, ternyata di sini terdapat ada yang namanya mobil Mini Cooper. Dan lihat teman-teman, ada mainan keren lagi. Di sini ada yang namanya yaitu mainan bukan bus ya, tapi kereta Trans Family. Oke, lihat mobil truk berwarna merah sudah penuh dengan mainan. Sekarang kita akan mengangkut ke mobil truk berwarna biru ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sebuah mainan keren. Di sini ada mobil dump truck. Wow, keren. Wehehe, lihat teman-teman, ada lagi yaitu si mobil tanker oil. Wow, ada yang panjang sekali teman-teman. Di sini ada yang namanya yaitu mainan si kereta Thomas. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan keren nih. Ada mobil, bukan mobil ya, tapi helikopter. Wehehe, ada lagi teman-teman, mobil truk tangki. Kalau yang keren ini namanya adalah mobil pembersih salju. Widih, ada tank baja teman-teman, keren sekali ya. Wow, lihat, di sini juga kakak menemukan ada yang namanya yaitu pesawat helikopter. Wehehe, ada mobil eskavator penghancur batu. Yang warna merah ini namanya adalah mobil pemadam kebakaran. Ada lagi teman-teman, widih, mobil rescue atau mobil truk derek. Nah, yang keren ini teman-teman, ini namanya adalah mainan mobil bulldozer. Mantul. Oke, sekarang mobil truk berwarna biru sudah penuh ya. Kita lanjut ke mobil truk berwarna hijau. Wehehe, lihat teman-teman, di sini ada mobil dump truck. Wow, lihat, ada mobil eskavator pencapit kayu. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada mobil polisi. Ada mobil truk molen. Wow, keren sekali. Wow, lihat teman-teman, ada mainan yang sangat keren. Di sini ada yang namanya yaitu mainan mobil truk tambang. Wow, lihat teman-teman, ada pesawat Sukhoi yang sangat keren sekali. Dan lihat teman-teman, wow, kakak juga menemukan sebuah mainan, ada eskavator pencapit sampah. Widih, mantul ya. Nah, lihat di sini ada mobil beko eskavator. Dan lihat teman-teman, ini adalah mainan yang terakhir kita temukan. Di sini terdapat ada yang namanya mobil beko loader. Oke teman-teman, lihat semua mainannya sudah kakak angkut ke atas mobil truk tronton oleng. Saatnya kita bawa pulang. Buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dulu ya.
Wow, lihat teman-teman. Akhirnya kita menemukan ada banyak sekali mainan di sini. Mari kita angkut semuanya ke atas mobil truk tronton oleng ya. Let's go. Wow, lihat teman-teman, di sini terdapat ada yang namanya yaitu mainan mobil Ferrari. Wow, keren sekali. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan yang sangat keren sekali. Di sini terdapat ada yang namanya mobil Jeep Off-Road. Wehehe, lihat teman-teman, ada mobil truk molen. Wow, lihat mobil truk molen yang sangat mantul sekali. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini juga terdapat ada mobil. Wah, ini namanya adalah mobil truk sampah. Wehehe, lihat teman-teman, ada kereta Thomas. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada motor polisi. Wadidaw, lihat teman-teman, ini keren sekali. Lihat, ternyata di sini terdapat ada yang namanya mobil Mini Cooper. Dan lihat teman-teman, ada mainan keren lagi. Di sini ada yang namanya yaitu mainan bus. Bukan bus ya, tapi kereta Trans Family. Oke, lihat mobil truk berwarna merah sudah penuh dengan mainan. Sekarang kita akan mengangkut ke mobil truk berwarna biru ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sebuah mainan keren. Di sini ada mobil dump truck. Wow, keren. Wehehe, lihat teman-teman. Ada lagi yaitu si mobil tanker. Mobil tanker oil. Wow, ada yang panjang sekali teman-teman. Di sini ada yang namanya yaitu mainan si kereta Thomas. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan keren nih. Ada mobil, bukan mobil ya, tapi helikopter. Wehehe, ada lagi teman-teman, mobil truk tangki. Kalau yang keren ini namanya adalah mobil pembersih salju. Widih, widih, ada tank baja teman-teman, keren sekali ya. Wow, lihat, di sini juga kakak menemukan ada yang namanya yaitu pesawat helikopter. Wehehe, ada mobil eskavator penghancur batu. Yang warna merah ini namanya adalah mobil pemadam kebakaran. Ada lagi teman-teman, widih, widih, mobil rescue atau mobil truk derek. Nah, yang keren ini teman-teman, ini namanya adalah mainan mobil bulldozer. Mantul. Oke, sekarang mobil truk berwarna biru sudah penuh ya. Kita lanjut ke mobil truk berwarna hijau. Wehehe, lihat teman-teman, di sini ada mobil dump truck. Wow, lihat, ada mobil eskavator pencapit kayu. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada mobil polisi. Ada mobil truk molen. Wow, keren sekali. Wow, lihat teman-teman, ada mainan yang sangat keren. Di sini ada yang namanya yaitu mainan mobil truk tambang. Wow, lihat teman-teman, ada pesawat Sukhoi. Pesawat Sukhoi yang sangat keren sekali. Dan lihat teman-teman, wow, kakak juga menemukan sebuah mainan, ada eskavator pencapit sampah. Widih, widih, mantul ya. Nah, lihat di sini ada mobil beko eskavator. Dan lihat teman-teman, ini adalah mainan yang terakhir kita temukan. Di sini terdapat ada yang namanya mobil beko loader. Oke teman-teman, lihat semua mainannya sudah kakak angkut ke atas mobil truk tronton oleng. Saatnya kita bawa pulang. Buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dulu ya.
Wow, lihat teman-teman. Akhirnya kita menemukan ada banyak sekali mainan di sini. Mari kita angkut semuanya ke atas mobil truk tronton oleng ya. Let's go. Wow, lihat teman-teman, di sini terdapat ada yang namanya yaitu mainan mobil Ferrari. Wow, keren sekali. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan yang sangat keren sekali. Di sini terdapat ada yang namanya mobil Jeep Off-Road. Wehehe, lihat teman-teman, ada mobil truk molen. Wow, lihat mobil truk molen yang sangat mantul sekali. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini juga terdapat ada mobil. Wah, ini namanya adalah mobil truk sampah. Wehehe, lihat teman-teman, ada kereta Thomas. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada motor polisi. Wadidaw, lihat teman-teman, ini keren sekali. Lihat, ternyata di sini terdapat ada yang namanya mobil Mini Cooper. Dan lihat teman-teman, ada mainan keren lagi. Di sini ada yang namanya yaitu mainan bus. Bukan bus ya, tapi kereta Trans Family. Oke, lihat mobil truk berwarna merah sudah penuh dengan mainan. Sekarang kita akan mengangkut ke mobil truk berwarna biru ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sebuah mainan keren. Di sini ada mobil dump truck. Wow, keren. Wehehe, lihat teman-teman, ada lagi yaitu si mobil tanker oil. Wow, ada yang panjang sekali teman-teman. Di sini ada yang namanya yaitu mainan si kereta Thomas. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan keren nih. Ada mobil, bukan mobil ya, tapi helikopter. Wehehe, ada lagi teman-teman, mobil truk tangki. Kalau yang keren ini namanya adalah mobil pembersih salju. Widih, widih, ada tank baja teman-teman, keren sekali ya. Wow, lihat, di sini juga kakak menemukan ada yang namanya yaitu pesawat helikopter. Wehehe, ada mobil eskavator penghancur batu. Yang warna merah ini namanya adalah mobil pemadam kebakaran. Ada lagi teman-teman, widih, widih, mobil rescue atau mobil truk derek. Nah, yang keren ini teman-teman, ini namanya adalah mainan mobil bulldozer. Mantul. Oke, sekarang mobil truk berwarna biru sudah penuh ya. Kita lanjut ke mobil truk berwarna hijau. Wehehe, lihat teman-teman, di sini ada mobil dump truck. Wow, lihat, ada mobil eskavator pencapit kayu. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada mobil polisi. Ada mobil truk molen. Wow, keren sekali. Wow, lihat teman-teman, ada mainan yang sangat keren. Di sini ada yang namanya yaitu mainan mobil truk tambang. Wow, lihat teman-teman, ada pesawat Sukhoi yang sangat keren sekali. Dan lihat teman-teman, wow, kakak juga menemukan sebuah mainan, ada eskavator pencapit sampah. Widih, widih, mantul ya. Nah, lihat di sini ada mobil beko eskavator.
Dan lihat teman-teman, ini adalah mainan yang terakhir kita temukan. Di sini terdapat ada yang namanya mobil backloader. Oke teman-teman, lihat semua mainannya sudah kakak angkut ke atas mobil truk tronton oleng. Saatnya kita bawa pulang. Buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dulu ya. Wow, lihat teman-teman. Akhirnya kita menemukan ada banyak sekali mainan di sini. Mari kita angkut semuanya ke atas mobil truk tronton oleng ya. Let's go. Wow, lihat teman-teman. Di sini terdapat ada yang namanya yaitu mainan mobil Ferrari. Wow, keren sekali. Widih, widih.